Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa kabar semua? Semoga baik-baik saja ya. Nah, kali ini aku bagaimana cara mengobati ayam yang seperti ini. Ayam ini lagi sakit ya guys. Sakit berak kapur dan tenggorokannya ngorok dan wajahnya ini agak pucat dan matanya agak berair dan sering tutup matanya yang seperti tidur ya guys. Nah, bagaimana tipsnya? Tonton terus video ini sampai akhir dan jangan lupa subscribe ya teman-teman. Oke, aku cara mengobatinya aku menggunakan dua bahan seperti ini ya guys. Ada obat ini ya guys, nih terimisin yang saset ya guys, sama tetraklor. Nah, tetraklor seperti ini ya guys. Oke, untuk tetraklor ini aku untuk mengobati ayam yang ngorok atau berlendir ya guys. Tenggorokannya sariawan juga bisa. Ini caranya kalian harus tenggorokannya itu harus dikorok dulu dengan bulu ayam ya guys, dibersihkan dulu lendir-lendirnya. Lalu setelah itu kalian lolohkan ini satu butir ya guys, tetraklor, dibuka tabletnya itu, dibuka langsung lolohkan ke tenggorokannya. Ini aku lakukan setiap pagi dan sore hari ya guys. Nah, dan untuk kedua ini aku menggunakan obat remisin ini ya guys. Ini aku beli di toko pakan, kalau di sini harganya sekitar 15.000. Nah, isi 50 kaplet. Nah, gunanya untuk apa? Ini gunanya untuk yang sakit dalam ya guys, yang seperti yang berak kapur. Nah, di sini ada keterangannya, ada korisa, CRD, kolera dan lain-lain. Nah, ini aku gunakan untuk ayam dewasa satu hari pagi dan sore juga guys. Satu-satu ku kasih. Nah, dan tidak lupa juga untuk siapkan air minum saja ya guys, air minum. Nah, kalian siapkan air minum seperti ini agar dia mencerna obatnya dan minum. Nah, kalau kalian ayam kalian ini tidak bisa makan, kalian jangan paksa makan ya guys. Nah, biarkan aja dulu ngasih obat, anggaplah puasa dulu. Dan setelah agak mendingan, kalian kasih makan yang basah-basah ya guys, seperti pur yang dikasih air. Jangan kalian kasih biji-bijian yang keras, nah ataupun nasi basah. Ini sudah 3 harian ya guys, sudah agak mendingan. Jadi untuk ayam yang pertama kemarin agak sering tidur ya guys, tidak semangat. Ini agak mendingan, sudah ayamnya sudah mulai bergerak. Kemarin banyak diam dan matanya sering nutup terus ya guys, dan berbusa. Nah, karena mungkin sakit dalam ini ya guys, tapi alhamdulillah udah agak mendingan karena aku obatin tremisin sama tetraklor ini ya guys. Nah ini tuh buktinya ada di berak kapur ya guys. Nah, hijau juga di lantainya itu habis dia berak, dan hidungnya juga nih masih mimisan ya guys. Nah, lihat tuh, kemarin suara tenggorokannya lebih kedengaran ya guys. Ini sudah agak berkurang karena aku sering ngorokin pakai bulu ayam ya guys. Semoga aja ini bisa sembuh karena ini ayamnya sudah baru dewasa ya guys, baru ya 7-8 bulanan. Nah, ini kan nampak sekali ayamnya lagi sakit. Kalian coba aja dengan obat itu tadi, tapi ini dianjurkan untuk ayam yang enggak virus yang banyak itu ya guys, virus yang menjalar kemana-mana ayamnya. Kalau ini enggak menjalar, cuma satu aja yang sakit dalam. Nah,
Nanti kita lihat ke depannya apakah ini sembuh atau bagaimana. Simak aja terus video ini ya guys. Coba perhatikan, ini sudah mulai ATW guys. Nah, dan sudah mulai bersuara. Nah, walaupun matanya masih agak merem ini, tapi lumayan lah ini. Nah, ini aku mau ngasih pakan pur basah, tapi enggak terlalu banyak ya, biar temboloknya enggak bisa turun ya guys. Nah, ini coba lihat, ini sudah mendekat ayamnya. Nah, ini aku pancing. Nah, ayamnya mulai makan, tandanya ayam ini sudah mulai agak membaik. Nah, lihat mukanya. Dan masih ada suara ngoroknya guys. Nanti sore akan ku kasih lagi tetrakolornya guys, dan obat remisinnya.